In parti lo kashèt. Momon, nout dé ti kar li désann la kaz Ti Mari. Alé azot, amiz pa solman, in. Sirtou, Ti Kok, mi prévien aou, artourn pa isi èk linz an morso, sinon mi koup out dèryèr. Ariv la kaz Babé, tout la bann lé pozé lo kashèt. Ti Kok èk Ti Karl i rant dan ta. Solman, pou komansé, i fo rod kisa lo mèr. Sé Zorziane i rouv lo zé. Plouf, in étikèt, mari bonbèt, kani kanèt, trik. Promié trik i tonm si Jean-Pierre. Plouf, in étikèt, mari bonbèt, kani kanèt, trik. Dézièm trik, Ti Kok. Plouf, in étikèt, mari bonbèt, kani kanèt, trik. Lo tour Marianne pou sorti. I rès Zorziane èk Ti Karl astèr. Sé Ti Karl va tonm lo mèr. Tout i fé kondision. In bigobé, ali mèm lo mèr. Zot i di Ti Karl boush son zié, i kont ziska 20. Apré sa, tout la bann i kour kashèt. Zorziane i kour dann karo zèrb roz, sou pié kinkina. Jean-Pierre, li, li mèt zis son tèt dèryèr in fèy sonz. La, li kroi pèrsone i voi pa li. Ti Karl i kont, i kont mèm. Solman, li fé sanblan boush son zié, alé oir, li rogard rant son dé min. Li koné Zorziane i sa rod bigobé. Li bouz pa son plas, li kont mèm. Kan i ariv 20, li kri : « Paré, pa paré, mi déboush. Jean-Pierre, vien aou, moin la vi aou. » Apré la, li vèy dèk Zorziane i lèv son ti tèt dann zèrb, li kri : « Zorziane, pa bezoin débouz plis, moin la vi aou. » Astèr, i rès rienk Marianne èk Ti Kok. Ti Kok la pa loin. Li debout koté in zénis dann park. Bèf i kour pa, li, li lé abitié. Son pié lé dann rosh tann. Moush karapat i pik ali. Li bouz pa in grin, pangar va oir li. Fé koué ? Ti Karl i sot, i kri : « Bigobé, aou mèm lo mèr, Ti Karl. Ah, ah, la gingn aou la. » La zoué, la zoué, apré sa, tout la bann lavé fin, la parti manzé.